Kwdwkma bisini kahai taklai bisio bo rang rwui chubalaikha kwrwi nukhungni rwng swrwngnai tei swrwngnaijwksongno Khitish Deb Sriti Scholarship Committee. Abono twiwi tang salo kaisa kokthum panda khwlaikha Khitish Deb Sriti Scholarship Committee ni bwkhaktwi saklaijakha. Rangni bwkhaktwi deramungo kwlaijak rwng swrwngnaisongno lekha pora khwlaina bagwi abo hai kaham yapri naharjakha. Phai tongnai 8 November salmario Teliamura rwngnok kotorni hall nogo chengsajaknani nai tongkha scholarship rwjakmani panda. A salni pandao Teliamurani kaichini rwngnokni khoroknwi chibrwi rwng swrwngnai tei swrwngnaijwkni bisingo scholarship rwjaknai. Joto rwng swrwngnai tei swrwngnaijwksongno 2000 rang scholarship rijaknai. এখানে অনুষ্ঠানটা হবে বিআরসি হলের মধ্যে সকাল 11টায়। আর যে দুইজন করে ছাত্র এবং ছাত্রী স্কুল থেকে আসছে, এটার সিলেকশনের দায় সবটাই স্কুলের। স্কুলের যে পরিচালন কমিটি আছে, তারাই সিলেকশন করেছেন, এটার মধ্যে আমাদের কোনো হাত নেই। এবং আমরা শুধু এইটুকু বলেছি, এমন দুজনকে সিলেকশন করুন, একজন বালক আর একজন বালিকা। আর এদের মধ্যে মেধার ব্যাপারে সম্ভাবনাময় ছাত্রছাত্রীদেরকেই সিলেকশন করবার জন্য আমরা অনুরোধ করেছিলাম। আর আর্থিক দিক থেকে দুর্বল, এই দুইটা জিনিস আমরা একটু অনুরোধ করে তাদেরকে জানিয়েছি। তারই পরিপ্রেক্ষিতে তারা এই সিলেকশন করে এই 24 জনকে পাঠাবেন, তাদেরকে বৃত্তি দেওয়া হবে। এবং যে বৃত্তির ব্যাপারটা, তাদেরকে প্রত্যেককে দেওয়া হবে 2000 টাকা করে। আর এটার যে আর্থিক দিকটা, সবটাই দিচ্ছেন আমাদের যে ক্ষিতীশ দেব স্মৃতি বৃত্তি যে কমিটি, সেই কমিটির যিনি পরিচালনা করছেন, বিশেষ করে ভাস্কর দেব এবং তার পরিবার বা সহধর্মিণী, এরা দুজন মিলেই করছেন। এই সবটা ব্যয়ভার ওনারাই বহন করবেন। Phiyaba rwng swrwngnai tei swrwngnaijwksongni bagwi simi scholarship rijakliya, kwbangma kwrwi nukhungni lukuroknobo chubachu khlailaikha committee ni bwkhaktwi. Tei phai tongnai 8 November a scholarship rwjakmani pandao Teliamura Netaji Nagar amchaini lahar patimungo khoroksa bwrwi chwrai bwsani nokni borokni yago kisa misa rangbo yapharwi rwjakha hwnwi saklaikha committee ni bwkhaktwi. Bureau Report, Kokkhorang.